Rwy'n falch iawn o lansio gwobre addysgu proffesiynol Cymru 2021. Yn fy llygyd i, mae'r gweithlu gyfan yn haeddu gwobr eleni. Gwobr ar y cyd am yr ymrwymiad a'r angerdd dros addysgu, cefnogi a gofalu am les ein dysgwyr yn ystod cyfnod anodd iawn. Ond mae angen ni hefyd ddangos i'r byd y gwaith rhagorol ac arloesol sy'n dal i ddigwydd yn ysgolion gwaetha effaith Covid. Os ydych chi'n ddisgybl yn rhiant neu gydweithiwr ac rydych chi'n adnabod rhywun sy'n haeddu cael ei ddathlu am ei hymroddiad a'i hymrwymiad, mae'n amser enwebu nawr. Felly, edrychwch ar wobrau addysgu proffesiynol Cymru ar y we a gnewch eich enwebiadau. Mae gyda chi tan hanner nos ar y 30 o fis Tachwedd, felly peidiwch ag oedi. Ymunwch gyda mi i ddathlu a dweud diolch i'r bobl wych sy'n gwneud cymaint dros addysg yng Nghymru.